Dames en heren, de Frije Cross Blije. Machtich moai spektakel.